דער מיקראָפֿאָן און דער באַנדיט? יא. איך איגנאָריר אים גלײַך. מ'טאר אים נישט אנרירן. איך איגנאָריר אים גלײַך. ניין, וואָס איך וויל דווקא אָנרירן און אפשר אַוועקגעבן די רייד מײַנע צו צו דער שטאָט אַפּט, אַ שטעטל אַלט אַרום 300, 400 יאָר. פֿריִער האָט זיך אָנגעהויבן מיט אַ ייִדישע גאַס אין אַפּט. קיין גרויסע גבֿירים זענען דאָרט קיינמאָל נישט געווען. פּרץ האָט חתונה געהאַט מיט אַ דאָרפֿיש, מיט אַן אַפּטער מיידל, זיך מיט איר שפּעטער צעגאַנגען. אַזוי האָט דער אויפֿטו פֿון אַפּט, וואָס פּרצעס ערשטע בוך איז אַרויס צוזאַמען מיט דעם מחותּן, וואָס איז געוואָרן אויס מחותּן. אַפּט האָט אויך געזאָלט אונטערגיין אין 1907, ווען דער העלאַס קאָמעט האָט געזאָלט אומברענגען אַפּט, און אַפּט איז געווען זיכער אַז וועט אונטערגיין. איך קאָן נישט געדענקען דאָס וואָס פֿון 1907, אָבער דאָך ווייס איך, אַז דער ברודער מײַנער דער עלטערער האָט אַ זאָג געטאָן שטיין דעם אָוונט שטייענדיק אויפֿן אויף דעם באַלקאָן, ס'אַ שאָד, אַז אַזאַ שיינע וועלט זאָל אונטערגיין. און גאַנץ אַפּט איז געווען זיכער, אַז דער קאָמעט וועט אַזאַ מאַך טאָן מיטן עק זײַנעם און אויס אַפּט. ס'איז נישט געווען אַפּט, אַפּט איז זיך ווײַטער ווײַטער אָנגעגאַנגען. אין אָקטאָבער 1942 האָט היטלער דערהרגעט איבער 3000 ייִדן אין אַפּט, דערשאָסן זיי יעדן טאָג. אַזוי אַז די שטאָט, וווּ איך בין געבוירן געוואָרן, איז צווישן אונדז גערעדט, דערציילט נישט קיינעם, איז בפֿירוש מער נישטאָ. ס'איז געבליבן אויף דער מאַפּע אָפּאַטאָוו, דער פּוילישער נאָמען. ס'איז געבליבן אין דער ליטעראַטור פֿיל ווייניק אַפּט, אָבער אַפּט גופֿא, דאָרט וווּ איך בין געבוירן געוואָרן און דאָרט וווּ איך האָב געהערט, זענען די מאַמע געלעגן אין קימפּעט און די ייִנגערע שוועסטער מײַנע איז געבוירן געוואָרן שוין אַרום 1910, אָט אויף דעם שטעטל איז נישט דאָ קיין האָר, קיין עפּעס, גאָרנישט. ס'איז בלויז דאָ וואָס ס'איז דאָ פֿון אַזויפֿיל הונדערטער אַנדערע שטעטלעך, אַ גרויסער האַרצווייטיק פֿון דעם וואָס מיר האָבן מער נישט. כ'האָב געוואָלט בלויז נאָר צוגעבן, דאָ, רעדנדיק דאָ, אַז ס'אַרט מיך זייער אַ סך, אַז דער פֿאַקט איז, אַז דאָס איינציקע פֿאָלק, וואָס האָט פֿאַרלוירן טעריטאָריע אין דער לעצטער מלחמה, איז געווען דאָס ייִדישע פֿאָלק, וואָס האָט אָפֿיציעל קיין טעריטאָריע נישט געהאַט. כ'ווייס נישט, איך בין קיינמאָל נישט צוריקגעפֿאָרן, און אינטערעסאַנט וואָס עס בלײַבט בײַם ניט צוריקגעפֿאָרן, וואָס איז געבליבן. פֿאַקט איז, אַז די מאַמע איז געווען אַן אַפּטער. פֿאַקט איז, אַז פֿינף טעכטער זענען זיי געווען, פֿינף שוועסטער. צופֿעליק דאָ זענען פֿיר געבליבן לעבן. דער זיידע, דער מאַמעס טאַטע, איז געוועזן אַ שנײַדער, משה שנײַדער. די צווייטע, דעם טאַטנס מאַמע, האָט שטאַרק נישט געוואָלט דעם שידוך, אַזוי שטאַרק נישט געוואָלט, אַז האָט אים פֿאַרבאָטן צו גיין קיין אַפּט, ווען ער האָט מאַרשירט. אַזוי אַז ווילנדיק אָדער ניין, איז דאָס שטעטל האָט געשפּילט אַ ראָלע אין אונדזער לעבן, און אַז מיר זענען פֿאַקטיש אַלע געבוירן געוואָרן דאָרט. אַזוי אַלע, אַרײַנגערעכנט, דאַכט זיך מיר, צוויי מפּלים פֿון דער מאַמע, און אַרײַנגערעכנט צוויי יונגע קינדער, וואָס זענען געשטאָרבן. אַזוי ווײַט, אַז דער עלטסטער ברודער ייִדל, דער טאַטע האָט אים כּסדר אַרומגעפֿירט אין אַ ווײַסן קאָסטיום, עס זאָל אים נישט באַפֿאַלן קיין שום בייז חלילה. אַזוי אַז ייִדל איז געווען דער אָפּגעהיטער און דער נענטסטער צום טאַטן. דאָס פֿיל ווייניק ייִדזשין, דאַכט זיך, נעמט נעמט אַרום אָט אָ פֿון אַ שטעטל, וואָס איך הייב עס נישט אָן צו געדענקען. וואָס איך געדענק יאָ, איז אַן אויסגעטראַכטע אַפּט אין קאָפּ. איז יידיש טאקע געווען דיין מאמע לשון און האסטו געהאט א שייכות מיט אנדערע שפראכן אין די קינדער יארן? דער וואס האט געהאלטן די האנט אויף דעם. איז געוועזן דער טאטע, און ווען מען האט עמיגרירט קיין ווארשע, און די צוויי עלטערע מיידלעך האבן געוואלט בייטן זייערע נעמען, בייטן זייערע נעמען אז פון העלען זאל ווערן העלושו, און פון און פון און פון שרה זאל ווערן סעלושו, האט דער טאטע אין ווארשע, אנקומענדיג אין ווארשע, ארויסגעגעבן א פשוט'ן באפעל, דא ביינונז רעדט מען אידיש, און דא ביינונז איז נישטא קיין סעלושו און קיין העלושו, און דא ביי אונז איז בלויז דא א חיה און א שרה, און אזוי זאל עס בלייבן, און עס איז געוועזן, דער פאקט איז געוועזן אז אפילו, יענקל, אפילו די יום טובים זענען אט גרויסע צערעמאניעס פאראידישט געווארן, געמאכט געווארן די תפילה ביי לב חנוכה, ביי ליכט צינדן, אבער דאס הויז האט געאטעמט מיט אידיש אן אן צווינגעריי. זאג מיר, וואס פאר א דערציאונג האסטו באקומען אין די קינדער יארן? איז דאס געווען א טראדיציאנעלע דעם חינוך אין חדר אדער? ס'איז מיינע דא איין זאך וואס מען מוז געדענקען, עס איז נישט קיין נארמאל לעבן וואס דא גייט. געדענקט וואס דא קומט פאר, דער טאטע איז אוועק געפארן קיין אמעריקע קיין קאנאדע אין 1914, און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן א לעבן פון 6 יאר אן א טאטן, 6 פולע יאר פון אסאך הונגער און אסאך שוועריקייטן. מיין פערזענליכקייט איז באזונדער פראגע דא אין דעם. יא, דער טאטע געווען, ער האט געטראכט, ער האט געקאנט טראכטן, ער האט געקאנט טראכטן, ער האט געקאנט, ער האט געוואוסט אסאך, ער האט געוואוסט אסאך מסתמא מער פון מדרש ווי פון אנדערע קוואלן, טיפע קוואלן, און האט געהאט ווייטער א זעלטענע פעאיגקייט צו נעמען א פסוק און אים אזוי פארענדערן און אים אזוי אנמעסטן אז ס'איז געוועזן א זעלטנקייט, און נאכאמאל דא די שפראכליכע, נישט אסימילאציע, נאר פעאיגקייט צו נוצן דאס לשון איז געווען אן אויסערגעווענליכס. אבער איך האב נישט געוועזן ווער אין דער משפחה וואס זאל מיך באזארגן. ס'איז געווען מאדנע אז קיינער האט אויף מיר נישט אכטונג געגעבן. די מאמע האט געהאט דאס קליינע קינד נאניעלע, און ס'איז געווען גענוג. די צוויי מיידלעך האבן זיך געפילט שרעקליך דרויסנדיג און פארשעמט. יוכבד האט געפרואווט געפינען ערגעץ ארבעט, און ס'איז געווען אנגענומען אין דער משפחה אז איטשע דארף לערנען. אנגענומען, אלע האבן געהאלטן פון דעם, און איטשע האט אויך אזוי געהאלטן. בין איך ארויס אליין און געפונען א רעבן, א חדר מיט א רעבן. און איך האב זיך אוועקגעזעצט דארט, און ס'האט זיך אויסגעלאזט אז איך בין דעם רעבן זייער געפעלן. כ'האב ווייזט אויס געקאנט מער ווי די אנדערע קינדער, און דער רבי א גרויסער א פולער א בעל בשר ווי מ'רופט עס אן, ס'הייסט א מענטש מיט אסאך פלייש, ווען די רעבעצין פלעגט ברענגען אים עסן האט דער רבי געהאט איין פזמון, איט, נישט איטשע, יצחק'ל נעם איבער דעם קלאס. און יצחק'ל איז געווען פארשטייט זיך איך, ווייזט אויס איך האב געוואוסט מער ווי די קינדער, און איבערנעמען דעם קלאס האט געמיינט אז איך האב זיך געשטעלט פארנט לעבן דעם לערער, דער לערער האט אויפגעשטעלט די צייטונג זיינע כדי די רעבעצין זאל נישט, די קינדער זאלן נישט זען ווי ער עסט, און איז געזעסן און געזעסן איז א קלאס א הונגעריגער אן שום פראגע, און ער האט און ער האט געגעסן די גאנצע צייט, און איך האב געצויגן דארט א פסוק, ס'איז געווען חומש אדער אדער אין איינע פון די שופטים אדער וואס זאל נישט זיין, און מען האט געענדיגט עסן, צונויפגעלייגט מסתמא דעם היינט, כ'געדענק נישט צו עס איז געווען א רעליגיעזע צייטונג שוין, און צונויפגעלייגט דעם היינט, א קוק געטאן אויפן קלאס און א גרעבץ געטאן, איז די רעאקציע צו זיין גרעבץ איז געווען זיך צו ווענדן צו א יונגל און זאגן, פע, חזיר דו! דאס איז געווען דער.